достарды екінші зираттық келдік. Бұл біздің таңға Орымбет би атамыз. Орымбет би атамыз негізі мынау Исаға жолы Орымбет атам, бұл кісі Сенкөй батырдың ұрпағы. Сенкөй батыр бабамыз мынау Қарағанды өлкесін жатыр. Өздеріңіз білесіздер, Сенкөй батыр бабамыз осы қазақ даласын қорғаған қанша мынау сыртқы жаудан сол кісінің ұрпағы. Орымбет би атамыз негізі оқымыс кісі болған. Бұл кісі дін жөнінде үлкен жаңағы іс атқарған, бірақ кезінде осы мынау коммунистер дейді ғой енді, атеистердің кезінде бұл кісіні қудалаған, көп қудалаған, бірақ бұл кісі өзінің қайсарлығымен мынау жаңағы бербеткейлігімен бұл үкімет уақытша болады, бұл кетеді, сендер құдайдан таймаңдар беттеріңді, теріс айналмаңдар, сендер құдайға сеніңдер, қорықпаңдар дейді. Бірақ халық енді біреуі былай жығылса, екіншісі былай жығылады. Біреуі жаңағы бар ол кезде дінсіздерде шығып, бұл кісінің соңынан түскен. Қазіргі уақытта да сол ғой. Иә, бұл кісінің соңынан түсіп, қазіргі сондай жағдайда болып жатыр ғой. Сол кісі бұл кісінің соңынан түсіп, бұл кісі қудалайды. Бұл кісіге сен намаз оқуды қой, сен оның дінді таратпа дейді. Бірақ бұл кісі қайтпайды жаңағы етінен. Бұл кісі ашық намаз оқыған, қорықпаған. Жаңағы мен құдайдан қорқамын, мен ешқандай пенден қорықпаймын деп. Бірақ негізінде бұл кісінің соңынан түсіп, ақыр соңында 44-ші жылы бұл кісі өлтіріп кетті. Міне бұл кісінің қазір міне басына жерат келіп отырық. Аллаға шүкір, бұл кісі өзінің жаңағы сондай жаңағы бір беткел қайсарлығымен осы үлкен мына әуелердің қатарына қосылып, біз мына халық болып зират етіп отырық. Міне бұл кісінің арғын жаңағы қаракесек руы. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم أكبر اللهم أكبر لا إله إلا الله اللهم أكبر اللهم أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباءهم وهم غافلون لا يهتدون وهم لا يهتدون إنا جعلنا منهم على الأرض أصحابا فهم مخمحون وجعلنا من بين ايديهم سدا ومن خلفهم سدا فاخشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم انذرتهم ام لم تنذرهم لا يؤمنون انما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فباشره بمغفرة كريم انا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا واثارهم وكل شيء احصيناه بما من مبين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله أكبر الله أكبر ولله الحمد صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا رب الله جارد وشم بيرند قدرت الله تعالى تلوات قران صلوات إيمان يا رب الله قلغان قلوزة جرات ترمز دغات لكتب تيك وزن رزا وشم және де пайғамбарымыз Мұхаммед алейхиссалам рухына болсын, жан дүниесін және де адам сау рухына, күллі пайғамбарлардың сақуларын, барша әулие әмбие сары машақтарын және де осы қолжаған жамағатын жеті ата ана ашқан жұрт өмірдің құрбаны сумаған бақшы айтты және де арнайы осы Исаға жолы Орымбет атамыздың рухына, би атамыздың рухына және де осы қорып жатқан барша мұсылман бауырдың рухына бақшы айтты. Е алла тағала жатқан жерлерін жайла, топырақтарын торға жан жәннаттан тәңірақтан қылсын. Е алла тағала ел жерімізге осы халқымызға иман жүзді қылып, раббым бала көздері ашылып, жүректері тазарып, е алла тағала өзінің ақ жолымен ата бабамыздың ақ дәстүрімен жүруге алла нәсіп еткесін, ел амандығын бейбітшілікті раббым алла тағала ауыз біршілік беріп, е алла тағала осы ата бабамыздың келе жатқан ақ дәстүр жолымызды жалғастыруға бізге нәсіп ет. Артынан ерген халқының осы ер ұлдары, азаматтар раббым алла тағала намысты болып, я раббым алла тағала жігерлі болсын, е алла артынан ерген осы қыздары арыятты болып, е аллахым алла тағала осы бесіктері білетін ару ана болсын, я раббым алла дұға тілегімізді қабылдап осы жақсылықты нәсіп етке, я раббана хадина фид ахсан ата уа фил ахирати хасана бирахматика альхамдулиллахи қабыл болсын.